warahmatullahi wabarakatuh. Dicaliak ibu ko sia nan ndak tibo. Berarti nan ndak tibo ndak hadir, ya, Mak? Ndak datang lo, ya, doh. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Surah apa, Bu? La ilaha illallah. Al-Baqarah. Santiang jawab nek tu nah, surah Al-Quran. Iya, surah Quran. Iya. Ayo tu jawaban yang super tu, Pak. Ndak kama ka pai lai, surah Al-Quran. Ko tanyo urang, "A namo surek e?" "Antahlah, nan pentiang surek." Yang ambo hormati dan ambo muliakan pengurus Musala Nurul Baitul Huda. Sakali ko ambo masuak kamari. Pakai mik. Mik urang ko rancak bana, kareh bunyi suaro ambo kan, takuik ko malatuih namo ko. Ah, ya. Dik kareh bana, eh. Wah, kareh, Bu. Siko sagalo rancak. Musola rancak, mik rancak, angku imam rancak, jamaah. Nah, yang berhormati pengurus musala, kemudian yang berhormati datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbo di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Itulah nan niniak mamak. Lai ngarati, Bu, a nan ambo baco? Ngango-ngango je, Bu, nan ambo, eh. Kemudian yang ambo muliakan alim ulama, para ustad, guru-guru, asatiz, alim ulama suluah bendang dalam nagari. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulu balang jo ampang limo, jumanti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo. Itulah nan alim ulama. Kemudian yang ambo muliakan ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Manolah nan dikatokan bundo kanduang. Alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati, alun basikek manih lah tibo, alun galak sanyum lah datang. Kalau iyo ibu bundo kanduang, cubo jawek di ibu partanyaan ambo, ma nan dulu galak pado sanyum? Barati indak ado nan bundo kanduang surang lah, bundo kandang sado, eh. Ma nan dulu galak pado sanyum, Bu? Dulu senyum. Kalau ado lo urang batamu jo urang sakali tu baru kenal alun, tahu alun, namo ndak tantu, baru batamu, hahaha, nyo. Ah, tu bundo kandang namo tu, Pak. Kalau nan bundo kanduang tu senyum ciek lu baru, lah senyum ko tanyo namo tu mulo carito, tu baru galak. Tapi kalau lah galak lansuang, ah, tu bundo a namo, Bu? Bundo kandang. Kemudian yang istimewa, anak-anak ustad yang luar biasa, baju seragam, iduang mancuang, kulik kuniang. Nah, iyo gagah-gagah. Ko anak rang siko sado ko, Pak? Iyo, alhamdulillah. Mudah-mudahan anak semua jadi anak yang soleh dan soleha. Amin. Iko baru masyarakat nan elok laku. Baa indak? Ambo ka ma ndak ceramah lai, Bu. Bantuak ambo ka lah latiah dek Ibu ko. Ko lah gilo ceramah jo karajo, Bu. Tapi kalau tampek lain ambo ceramah, Pak, kalau lah latiah ambo tu teh talua diagiah urang tu, Pak. Ndak, eh. Ko di tampek lain siko ndak, ndak. Ambo maagiah kaba sajo. Baso, kalau di tampek lain ambo ceramah, kalau lah mulo latiah ko teh talua diagiah urang. Siko ndak tahu ambo, antah lai batalua ayam teh ndak. Tapi kalau taraso, Bu, pasan capek. Nah, Ibu, mudah-mudahan generasi awak ingat, apabila masih ada anak-anak itu datang ke masjid, ka surau, ka musala, insya Allah, Bu, kiamat alun ka datang lai. Satu. Yang kaduo, selagi masih banyak anak-anak hadir di rumah Allah, insya Allah rumah itu akan, kampung itu akan diberkahi oleh Allah. Amin. Tapi kalau ndak ado nan ketek-ketek ko lai, Bu, tingga nan gaek-gaek ko lai, tu nanti ari lai tu. Nan kampuang pasti kacau, Pak. Baa ka indak lo. Kalau manuruik syariatnyo nan dulu mati sia? Nan gaek manuruik syariat ko, Pak. Nah, nan dulu mati, nan gaek. Berarti nan ka lamo iduik? Nah, bo caliak etek-etek ko, ko nanti ari nan tujuah se lai ko. Nah, tu sia lai iko lai ko. Nah, mangkonyo kito bangga. Nah, iko baju seragam, baju seragam MDA. Baju seragam musola. Sia balian? Oh. Iya, iya. Pak Am balian? Oh, iya, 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 iya. Santiang nan lua tu ciko, Mak. Antah ma lah anak tu dah. Baru tibo ambo di kajanyo, "Ndeh, rancak baju awak yo, baju seragam yo. Balian ciek lai, Ustaz." Nyo. Lah, la ilaha illallah. Ayo bi keramat ambo nyo. Awak batanyo, urunyo langsuang diuleh, "Balian ciek lai, Ustaz." Nyo. Amanyo nan tanyo ciko. Ayo santiang. Ayo bagak anak ko. Iyo, jan unjuak tangan lo lai. Iyo, ko unjuak tangan sado ko tu jua lo ko sak balian. Nanti sak jadi anggota dewan, sok balian 10. Nah, saat yang kami hormati, mudah-mudahan kita yang hadir pada malam hari kini, umua panjang, badan sehat. Amin. Rasaki murah, anak batambah. Amin. Jan sato lo nek mamin anek. Itu doa yang mustahil akan dikabulkan itu. Nah, Bapak dan Ibu yang kami hormati. Samulo limbayuang ka ditanam, ujan satitiak dari langik tasimbua tibo di bumi, kini manjadi anak sungai. Sungai nan balun bamuaro, talago nan balun baurakkan. Dek lamo bakalamoan, dek musim sampai wakatu, di tahun sampai gujarat. Dalam wakatu iko kini. Artinyo, semenjak Allah maagiah kito nikmat sampai hari kini, raso-rasonyo ndak ado nan indak diagiah Tuhan lai. Iyo, Bu. Contoh, apak dulu lahia lai babaju, Pak? Ndak, kini lai banyak baju apak? Lai. Ibu dulu lahia lai basarawa? Ndak, kini lai basarawa, Ibu? Bak digalak. Iyo, tadi ka apak ambo tanyoan, apak dulu lahia lai babaju? Indaknyo apak ko. Kini lai babaju, Pak? Lai. Kalau sudah batanyo ka apak tu, ka sia tanyo lai? Ibu pasang baju apo? Sarawa. Dulu ibu lai lahia basarawa? Itu nan maleh tiwak ngaji ko nyo. Pertanyaan ndak dijawek, pi galak nan timbua. Nah, ah? Oh, ayo, lai borok, Ibu. Ayo, iyo, iyo lah, ndak sarawa orok lah. Siko lo jamaah nan pandai bantah ambo, Pak. Ko lah sakali bara ngaji siko ko. Lah bagak-bagak na jamaah sak siko empat ribu. Iyo. Ha, tiok hari Kamis, alhamdulillah. Artinyo, bang, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Surah a ko yo? Ar-Rahman. Jan Quran ka Quran je, Bu. Ha, surah a nak? Ar-Rahman santiang. Nah, kalau baso siko no aruh. Siko jorong a ko, Bu? Sungai Ririak. Jorong tabek panjang. Tu nan Sungai Ririak ko? Dusun Sungai Ririak. Jorong tabek panjang. Kalau baso tabek panjangnyo, a tu. فبأي آلاء ربكما تكذبان tu. Kalau baso canduangnyo, kualih nan indak den agiahan ka engkau. Tu baso canduang tu. Kalau bahaso Tabek Panjang? Kualai. Ah, kan jaleh. Ah, ambo sangko kok bahaso Indonesia lo bahaso siko, eh. Ah, dah. Bararti a lai nan indak den agiahan ka engkau, nyo Tuhan. Iyo ndak, Bu? Bahkan diinok-inok dalam ati, diagak-agak dalam kiro-kiro, Pak, diranuang-ranuang dalam pikiran. Raso-rasonyo, iyo badoso wak rasonyo, Ibu, kalau ndak basyukur wak ka Tuhan, eh. Bagi ndak tu, Bu? Kadang-kadang nan ndak wak mintak diagiah dek Tuhan. Iyo, Pak. Pernah Pak dulu sabalun nikah bini partamo, Pak mintak bini duo? Ndak ado. Tapi ado ndak diagiah bini duo? Ndak, mukasuik bukan sakali nikah kaduonyo, baganti. Iyo. Ibu pernah ndak dulu nikah, "Ya Allah, den ka nikah, ya Allah, kok dapek duo, tigo, ya Allah." Ado ibu mode tu? Ndak. Tapi lai diagiah duo dek Tuhan kadang-kadang. Lai. Ha, tu nah. Cubo, Bu. Iko wak ngaji sampai jam bara? Sampai sudah? Alhamdulillah, ambo ngaji 5 minik sudah, jan tuturuih, Bu. Indak, nyo kontrak ngaji ko, Pak. Samo kalau ambo ngajar di pondok, ambo kontrak jo anak murid. Ngajar ambo di tahfiz di pondok ambo, ambo kontrak anak murid. Ngajar ambo di kampus, Pak, ambo kontrak jo mahasiswa. Kalau ceramah, ambo tetap kontrak dengan jamaah. A kontraknyo sampai jam bara? A buktinyo? Nyo pakai bukti, Bu. Kalau aia putiah, Pak, tu 10 minik. Kalau teh manih, 15. Kalau kopi, 20. Kalau baruoknyo, tu 35. Ah, lai sepakat ibu kontrak wak itu? Ah, oke, ma nan tibo berarti itu je doh. Bacaliak jam sejak kini. Lah, ibu yang kami hormati. Ha, lah. Mode itulah sayang Allah ka awak. Kadang-kadang tasasak iduik, Pak. Ndak ka ma ka pai manyalang lai. Disalang ka dunsanak indak ado, salang tetangga indak ado, ndak dapek aka lai. Hanyo awak, ado manyarah jo lah lai, kok a nan ka tajadi nyo Tuhan, tajadilah. Eh, basobok jo kawan, mari buruak nan manuang katik. Ado katik siko, Pak? Lai indak doh. Nah, dai kan di itulah kamari manyalang den naronyo. Ndak ado dapek ciek Allah, Herun. Ado naro siko? Ndak, ndak naro ikor, Mak. Naro nan bautang. Nah, iyolah naro ni. Ndak dapek aka lah, kamari manenggang lah, ndak jo dapek-dapek aka tu, bah. Ah, tu nyo. Deh, anak ka kuliah, bisuak uang kuliah alun bayia lai. Deh, ndak sajak tadi kecek an ka den nyo. Ko piti talatak sen di rumah nyo. Hanyo mak ko duo buek teh talua. Berarti 35 kali 2, eh, Mak. Alah. Nah, mode itulah sayang Allah ka awak. Nah, mangkonyo kito wajib bersyukur. Salawat dan salam buat junjungan kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bapak Ibu yang kami hormati, mohon maaf, adiak ambo ko lah, ustaz ko lah barakali nalepon ambo. Tapi baa memang keadaan. Sabananyo, Bu, malam kini ambo ado jadwal ko. Cuma liau lah barakali manalepon adiak ambo ko, "Ustaz, sia gala liau siko?" Malin. Berarti nan siak-siak ko Malin gala, ya. Ambo Malin lo. Cuma kini malin ko lah manyarok, Mak. Mulo dari malin ayam sampai malin kitab. Sambua malin kini. Nah, ibu yang kami hormati. Ah, malin kundang lai lo. Ah, lah. Dik lah sagan lo ambo maindaan. Nyo dakek. Ko musola dateh uda ambo tu lah barakali nelepon, lah muak liau nelepon ambo. Ndak ado ambo telepon-telepon ambo lai. Ah, nan tapi jalan ciek suruah. Dah. Musola awak dah. Hah? Di sini, ah, di bawah, ndak siko doh. Oh, nan lewat. Lah muak lo uda tiok nelepon, tiok barisi, sampai kini ndak telepon-teleponnyo ambo lai. Iyo, baa ari, Bu, nah. Ha. Ari dalam sahari tu, 7 hari saminggu. Jadwal ampek sahari. Tu baa ka mambagi badan. Nah, tapi ko untuang jo lai dakek kini ko. Nah, mudah-mudahan kadatangan ambo kamari manjadi berkah dan manjadi silaturahmi yang mambawa ka sarugo hendaknyo. Amin. Kan lah kenal ibu jo ambo jo apak. Ado nan alah, ado nan Alun. Barati kalau alun nan kenal jo ambo, barati ibu jo apak kurang pergaulan tu. Iya. Karano ba, ndak ado urang Agam ko ndak kenal jo paja panjang rambuik ko dah. Sabab penceramah di Agam nan panjang rambuik surang ambo, Ibu. Ha, tu. Untuk mangko ambo ndak amuah jadi imam tadi, Bu. Kok dicaliak ambo di apak ko, eh. Panjang nah rambuik paja ko je. Ajang itulah nan dipikianyo di apak ko lakang ko. Tu mangko ndak amuah ambo jadi imam tu, nah. Nah, Bapak Ibu yang kami hormati. Masuak ambo raso di Madinah ambo, Pak. Makasuiknyo tu, ndak taraso malam ari di ambo tu nah. Memang di sagalo rancak, eh. Ndak serius ko ndak manjuang-juang gitu, Bu. Cuma saketek sayang saketek tu tulun sudah lah, ya. Ya, tapi sudah rayo, sudahan so, Ibu. Udah kini biaso lalu. Iko bukan musala nan ketek ko, jamaah tu nan rami, panuah sampai kalua caliak lah. Nah, bismillah, ngaji oleh Bu. Ndak lamo lai awak masuak bulan suci Ramadan. Kini ambo tanyo, tanggal bara puaso Ramadan isuak, Bu? Tanggal bara? 20? 28. Tu di ma Ibu dapek kaji awal Ramadan tu tanggal 28? Awal puaso tu, Pak, 1 Ramadan. Bukan tanggal 28 ni. Jan bangih lo ni ka ambo, eh. Puaso Ramadan tu tanggal 1 Ramadan. Rayo bisuak tanggal bara? Alah, lah cadiak tu. Andak mau diota lai. Ah, mangko ndak, itu pertanyaan ndak paralu bapikia jawab itu doh. Bilo mulo puaso? 1 Ramadan. Bilo rayo? 1 Syawal. Ndak paralu lo taituang-ituang ari doh. Ndak paralu lo diituang tanggal. Nan puaso Ramadan pasti tanggal 1. Ado lah apak-apak di bawah tu nan nyo mulo puaso tanggal 5 nyo. Waktu tanggal 1 Ramadan ndak puaso, tanggal 2 ndak puaso, tanggal 3 ndak lo nyo men. Ha, tu. Nah, laki-laki ko kan bahaso Inggrisnyo men. Nah, ko ado lo Pak ambo kecek men, beko jan tasingguang lo Pak, eh. Ha, tu ambo bawa bahaso Inggris ndak tu. Nah, lah. Menempuh bulan suci Ramadan ado tiga hal yang harus dipersiapkan. Lah, Bu? Pertamo, siapkan mental, spiritual awak. Ado urang, Pak, kalau lah ka masuak bulan Ramadan ko, ah, nyo, "Ndeh, lah, ndak lamo lai Ramadan." Pakai ndeh dulu. "Ndeh, ndak lamo lai. Ndeh." Kalau ndeh ko bahaso awalnyo elok ko buruak? Buruak. "Ndeh." Ah, buruak. Ah, nan dipikianyo. Kalau puaso lo ari, eh. Ha. Baa lah karajo. Ha, karajo nan pikian. Lai ka ado urang. Apo lagi tukang. Ha, lai ka banyak proyek isuak-isuak ko. Ha, apo lagi nan lain manggaleh. Nan paliang maibonyo ari dalam puaso, Bu, puaso ka masuak, tukang jua baju sekolah. Urang kalau manjua baju sekolah, kalau lah masuak bulan puaso, kalau ndak punyo nyo mental spiritual, mental keimanannyo tu, ha, banyak ari ndeh dinyo. Ah, lah puaso lo ari. Sia nan ka mambali baju sekolah? Iyo, baju sekolah nan ka dibali tu dak mungkin ari karayo, Ibu. Urang ka libur lo sekolah, nan kaduo ari karayo. Nah, siapkan mental. Banyak awak manarimo. Apapun kondisinyo, bahagialah manyambut bulan suci Ramadan. Yang kedua, tu singkat aja tu. Yang harus kito persiapkan, persiapkan ekonomi. Apo tu? Sediokan piti untuak basarakah. Karena apa? Bulan Ramadan adalah bulan yang penuh berkah. Bulan Ramadan pahala dilipek gandokan. Berarti kalau apak jo ibu biaso sarakah 2.000, eh, bisuak di bulan Ramadan, ndak baa, 2.000 je lah. Ndak paralu bu buka pintu dompet ibu ka tujuah-tujuah doh. Ha, kini batanyo ka apak, salamo apak babini lah pernah apak mamareso dompet bini apak? Alun lai. Berarti ndak tahu apak bara biliak e doh. Ko ambo tunjuakan ka apak. Ambo pareso, Pak. Nah, ambo etuang biliak dompet padusi tu, Pak, beda jo awak laki-laki. Awak laki-laki paling banyak tigo, eh. Kalau padusi ko tujuah. Nyo rapi manyusun. Biliak partamo, 1.000. Biliak yang kaduo, 50. Biliak katigo, doa. Dapek ni. 20. Biliak kaampek, 10. Biliak kalimo, 5.000. Biliak kaanam, 2.000. Biliak katujuah, 7.000. Jalan kotak beko, nomor bara tek bukak? Nomor 7. Nah, rutinkan. Berarti dari kini, jan ka rayo lo. Kalau ingin berkah harato untuak rayo, Pak, Ibu, cuba rubah pola awak. Di awak pola bersedekah ko, nan biaso ko, lah tabali nan lain dulu, baru sadakah. Kalau ingin berkah, Bu, cubo tuka pamikiran awak tu. Contoh, diagiah piti dek laki tek nan partamo kan, piti 10 juta. Laki partamo maagiah ko. Laki kaduo jan tek tuang lo. Nah, diagiahnyo, "Yayangku, ko piti 10 juta. Ko ka rayo ko, samanjak mulo masuak rayo puaso ko, jan mintak-mintak piti ka den ka rayo, den ndak mancari lai. Ko piti 10 juta. Nah, Bu, ambiak nan partamo, bismillah ya Allah. Den ka basarakah bisuak salamo bulan puaso. Nan 10 juta ko ambiak untuak sarakah dulu. Kalau nan biaso ndak, untuak bali baju. Ko untuak bali kue. Ko untuak bali samba. Ko untuak bali bareh. Tingga sasuduik ni sicik ni. Ko untuak sarakah. Iko nan mambuek awak sansaro, Pak. Berarti kalau ado piti, sadio dulu, ko untuak, walaupun nan ka diambiak 10 juta ko 200 ribunyo, atau nan 100 ribu, tapi ambillah berkah dari itu dulu. Nah, lah, Nek? Alah, Nek? Alah, anyo ambo ka iyo ko alah. Buka pintu biliak nomor, ayolah santiang. Ndak nomor 7 arah. Nah, singkek ajo. Nan katigo nan harus dipersiapkan manyambuik bulan Ramadan ko adalah ilmu. Ko ngaji. Memang ndak ado bajam siko deh. Tu jamaah. Ambo ndak lo punyo jam doh. Ko lai, ah. Lah jam 8 ari, ah. Oh, jam 9. Lah, baik, bismillah. Nan katigo yang harus dipersiapkan, ilmu. Wak bahas tek lu. Mudah-mudahan talakik wak mambahas tarawih. Kalau ndak talakik bahas tarawih, wak bahas puaso ajo, Pak. Ha? Ndak talakik doh. Mudah-mudahan Kamis bisuak bisa disambuang di ustaz lain, kaji tentang tarawih. Siko bara sumbayang tarawih? 8, 22, 44. Ko ambo bukak-bukak se, Pak, ambo ulun bahas dalil deh. Kalau kiro-kiro, Pak, iko 20 ah. Iko salapan. Kalau wak karajoan salapan lai tabok 20 ah. Hah? Ambo ulang baliak, Nek. Enek ka masuak sarugo tu indak? Ko 20 ah. Iko salapan. Kalau salapan dikarajoan lai tabok 20 ah? Ndak. Kalau 20 dikarajoan lai tabok salapan. Ma nan rancak? Walah, sese masat. Nah, sese tu, sumbayang 20 ah. Bisuak lah ambo bahas dalil, a kalabiahan 20 ah, a kalabiahan lapan. Ma dalilnyo nan kuek, a sababnyo. Ba mangko urang salapan, ado ampek-ampek, ado duo-duo. Baa lo nan duo-duo, baa lo nan ampek-ampek. Baa lo turunnyo nan 20 ah. Baa mangko witir tigo lansuang, baa mangko witir tu ado ciek, ado duo lansuang. Kalau talakik, ambo bahas. Tapi kalau ndak, tunggulah pria lain membahas setelah ini. Lah minum, Pak, tadi, Pak? Udah ado lah satangahnyo kalian tu, ambo alun leh. Nah. Oh, mantun. Atu mangko. Ayolah. Bismillah. Baik, ko kito bahas ilmu. Baramal tanpa ilmu, kosong. Nah, baramal tanpa ilmu, hampa. Bakwan ndak kue bolu. Di bawah aja lah, Ustaz. Bawah aja lah, Ustaz. Iya, tapi kalau ka Boelu ndak ado teh doh. Nah, baik. Ustaz ko ngaji li sakali ni, salero godang lo. Bismillah, ilmu. Ha, ko. Puaso. Kito kaji duo sajo. Partamo rukun, nan kaduo yang mambatalkan. Iko sajo lah 2 jam ngaji ketek, caliak detek ko ndak. Antah lai salasai ciek, antah indak ko. Partamo rukun puasa an-niyatun. Apo tu? Aniat. Ha, ambek lambek. Anak ustaz, buliah makan bakwan, buliah makan lado, tampuaknyo jan dimakan. Nah, jan makan tampuaknyo. Tumbuahnyo dalam paruik ko. Ha, lah, dangan kaji ustaz bisuak amalan di. Kalau lai rajin surau ustaz balian bisuak baju saragam. Jaik surang. Lah. Eh, rekam lah. Ustaz balian, pi ndak bisuak doh. Ko iyo rekam, tibo ni, "Ustaz, janji ustaz patang ma?" janjinyo. Alah, lanjut. Bismillah. Bu, niat. Kini ambo lambek-lambek, wak. Bilo atau kapan awak berniat? Oh, menjelang tidur. Ado urang kampuang ambo, pak, nyo munian mayik, ndak ado nyo lalok-lalok doh. Ah, tu bilo nyo maniaik? Lah, aniang se lah dah sinan lu dah. Wak danga lo jawab pancek lai lu. Nyo satiok jawek ado. Iyo kan iyo, sebelum tidur, ado di kampuang ambo nyo munian mayik, ndak ado nyo tidur-tidur. Barati tu ndak baniaik nyo. Ndak niang, ndak, batu, den ndak lalok malam. Alah. Manuruik etek nan cancak nan di siko, bilo wakatu baniaik puaso tu? Oh, di bulan Ramadan. Oh, mau masuk bulan Ramadan. Barati kini lah buliah niaik ko, ya? Oh, iyo, iyo, iyo. Lah, tu manuruik etek ko. Iyo se lalu. Salah batua tu beko. Yang penting awak ngaji. Ah, etek siko lun tarang dek ambo ciko lai. Oh, pas awak sahur, partama santiang. Ambo sampai kini lun pernah sahur lai, Tek. Ah, tu bilo ambo niat? Hah? Ndak ado, ndak buliah ndak sahur tu. Nan ndak buliah ndak makan-makan. Ah, tu. Alah, alun batua je lai. Ba ndak tarang suaro etek, ibu di siko, eh? Bilo ibu baniaik? Ah, sabuan se lah ni, ndak mambayia kiro. Pi wak ngaji. Jambo itu mode ngaji, Pak. Pi kalau ambo manceramah di hadapan jamaah nan 6.000, ndak mungkin ambo tanyo mereko doh. Nah, bilo, Tek? Tek, nyiak carito, ajang baduo carito. Tu bilo ka sudah lo Tek baduo siang. Dicarito dek Tek ko, manyangik lo Tek ko narimo, ndak itu kiro aja. Alah, bilo, Tek? Oh, jago lalok. Alah. Barati lun ado, kecek uni ko ka masuak bulan puaso. Barati dari kini lah mulo, mani, nawaitu sauma ghadin, puaso Ramadan bisuak ari. Entah mantun tu? Ah, oke lah. Iyo, barati betul jawaban semuanya. Tapi yang benar belum ada. Nah, bismillah. Bu, wah lambek-lambek, eh. Iyo, ye. Atu ah. Ah, nyo pakai ye, Bu. Bu, ko malam di bawah meja siang. Ko batenyo antaro malam dan siang. Bia duduak ciek-ciek. Kapan kita berniat? Menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i, nan kito tarimo dari Nyiak Canduang, Nyiak Canduang dari guru-gurunyo sampai ka Rasulullah, berniat itu di malam hari. Ulang lai, Bu, bilo baniaik? Malam hari. Timbul pertanyaan nan kaduo, Tek, bilo nan dikatokan malam? Itu jawaban ndak ka bisa dibantah lai lah. Ah, tu beko tanyo, "Bilo Tek kanyang?" "Sudah makan, Sat." Lah, lambek-lambek. Ulang baliak. Bilo baniaik? Di malam hari. Kalau iyo di malam hari wajib berniat, kapan dikatakan malam? Pertamo terbenam matahari. Bilo batenyo malam tu? Tabik fajar. Fajar bilo masuak? Hah? Jam bara? Jam 4 subuah? Ndak ka subuah doh, Bu. Fajar tu tibo kalau lah masuak wakatu subuah. Wakatu subuah tu nan dikatokan fajar tu nah. Berarti, ko contoh, Bu. Bu, Bu, la ilaha illallah, lalok lo ibu, la ilaha illallah. Nah, ko malam, ko siang. Bilo nan dikatokan malam? Masuak wakatu mugarik, tu lah masuak malam tu, Pak. Bilo habisnyo malam ko? Masuak wakatu subuah. Ah, ko wakatu subuah siko ko, ha. Ko wakatu mugarik siko, ha. Kan panjang wakatu tu di bawah. Ah, itu nan dikatokan, kalau iyo dikatokan malam itu, masuak mugarik, malam lah masuak, berarti lah buliah baniaik, buliah ndak awak baniaik sudah makan mugarik? Di siko lo nan ado makan mugarik tu, Pak. Kalau nan ado di kampuang ambo, solat magrib. Alah. Kalau tahu ibu tipe ambo ngaji kan, ndak hati-hati ambo masuak ambo ka dalam bandanyo ambo. Lah, berarti sudah awak makan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Santiang suaro ambo, Bu. Mangko ndak amuah ambo jadi imam tadi, eh. Raso ka itu san ibu danga, eh. Ndeh. Sabananyo ambo kori icak-icak dulu, Bu. Ba kori icak-icak. Tiok MTQ taruih manang. Ah, tu kalabiahan ambo dulu. Kalau kini, ndak leh. Batu, ambo ndak pernah MTQ leh, mangko ndak manang-manang. Nah, bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecek sia tu? Ngku Bila atau muazin. Tu masuak wakatu babuko. Potong kaji sinan lu. Lah azan urang, ibu puaso. Manga ibu dulu? Oh, babuko. Babuko atau makan? Makan. Babuko atau makan? Babuko atau membatalkan puasa. A nan karajoan partamo dulu? Niat apo? Andak paralu babuko tu niat-niat lantuang gadang se lah, Pak, sah. Nah, lah azan urang, lansuang ambiak, galeh ambiak, Bu. Aia balo ka mamaciaknyo. Ya, ambiak galeh baisi aia. Sudah tu, minum. Bilo baco doa? Oh, sabalum minum. Ah, tu ah, yo santiang. Ah, tu masuak kaji tu. Berarti kalau buko ko, Bu, ko contohnyo, Allahu alhamdulillah, babuko urang. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu baru doa. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa rizkika aftu. Ndak dapek dek kami, Ustaz. Ndak usah, alhamdulillah. Minum aia. Nyo bara kali daguak tadi? Pi sunnah maminum nan manih-manih, Pak. Ha, kan iko lo, Pak, ko. Sunnah nan minum nan manih-manih. Lah sudah minum nan putiah, sudah tu ambiak nan, tu baco lo, alhamdulillah, ya. Ndak ambo mancontohan, teh. Aia putiah dulu dah, supayo jan kalek karangkuang tu. Baru minum aia manih. Iyo raso teh talua lah. Alah, baik. Bismillah. Lanjut. Baliak wak ka niat tadi. Wak tuduakan kaji wak ciek-ciek. Buliahkah awak baniat sasudah solat magrib? Ah, mulo ragu. Berarti ndak nyambuang tadi tu doh. Ambo ulang baliak. Bilo wakatunyo baniat, kata ulama, Bu? Di malam hari. Duduak kaji sinan? Duduak. Bilo dikatokan malam? Masuak wakatu magarik sampai wakatu subuah. Tu nan dikatokan malam. Berarti sudah awak salat magrib, lah buliah baniat? Buliah. Sudah babuko, buliah niat? Yo, jam 8? Jam 9? Jam 3? Jam 4? Jam 5 kurang 5? Jam 5? Ah, tu kuncinyo. Wakatu subuah alun masuak lai, Pak. Ah, tu bara, sarine bunyi dulu. Ot, nyo sarine. Eh, apak baru jago. Hanyo bini apak nan kaduo. Dah, dah, talambek lah, talambek dah, dah, talambek dah jago. Caliak udah lah bunyi sirine, bunyi sirine. Partanyaan ambo, masih buliahkah makan kalau sirine babunyi? Iya. Ndak. Etek kalau bulo pikia, ati-ati manjawek, kanai lo iko ni leo. Nan ambo tanyoan sarine, di siko sarine jo namo e. Pi masajik Baso tu kareh bunyi, Pak. Bunyi bel e. Sampai ka Canduang. Bunyi e, santiang bunyi e. Nah, bunyi sarine. Apak baru ka manyuok. Ko nasi ko jo dendeng lambok lah talatak, wah. Sarine babunyi. Buliah ndak baniaik wakatu itu? Buliah. Ba mangko buliah? Ha, iyo santiang. Waktu subuah alun masuak lai doh. Ah, tu a bedanyo sarine dengan azan subuah. Kalau sarine tu sabalun wakatu subuah. Kalau azan pastilah masuak. Nah, sarine ko antah baso mano lo ko. Di Arab ndak ado sarine, Pak. Nah, berarti kalau di urang awak hebatnyo, diagiah di ulama dulu atau di tokoh-tokoh awak dulu, maingekan baso wakatu imsak. Nah, ka tibo wakatu manahan lai. Kini awak aba-aba untuak manahan. Berarti apak sadang makan. Lupo baniaik sajak malam. Astagfirullahalazim, den lun niaik lai. Sagadang nasi dalam muncuang tu baniaik lah, Pak. Nasi dalam muncuang awak baniaik lai buliah? Ba mangko buliah? Ai, iyolah santiang. Kok indak lo nyambo, untuak ambo anta, Pak, ka Alam Banda liak. Iyo, untuak ndak ado gi hubuang e, makan nasi jo niaik tu, Pak. Makan nasi jo muncuang, niaik jo ati. Ai, kan ndak babaco baso Arabnyo, Ustaz. Kalau baco baso Arab tu kalua-kalua nasi tadi, Ustaz. Mau, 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 tu mantunnyo. Nah, mambaco tu namo talafuz. Iyo tu, Sa. Talafuz. Iyo, Ustaz, eh? Ko salah-salah kaji, ko ngaji dikek urang-urang siak-siak santiang, ko payah lo awak mah. Alah, berarti itu namonyo bahasa Arab. Berarti nan niaik tu ko ha. Di dalam ha, ba caro baniaik. Kalau ibu santiang baso Arab, jo baso Arab niaik. Kalau ibu santiang baso Inggris, baso Inggris niaik. Kalau ibu santiang baso Tabek Panjang, Tabek Panjang. Anyo urang Tabek Panjang, sengaja aku puaso Ramadan bisuak hari, fardu di ateh aku karena Allah. Tu iko nan ngecek tu dalam ko. Dalam ati. Nan iko anyo nyo. Ah, kalau lai dapek. Kalau indak, bara hebatnyo ulama, Pak. Kalau wajib kecek ulama babaco di siko, talafuz tu, ndak bara nan ka sah, tek. Sobok ndak saluruah urang nan dapek baso Arab. Nawaitu. Ha, tek. Nawaitu. Ah, kayo ndak dapek dah. Nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri Ramadana hazihis sanati. Kayo no. Kalau pakai baso Arab, sado ndak bara urang nan sah puaso bisuak lah. Lah ka banyak se awak makan siang ko. Mangkonyo niat itu qasdu itu. Manyangajo dalam ati ko. Hanyo awak kayo, aku puaso Ramadan bisuak hari, alah tu fardu di ateh aku karena Allah. Ha, baulang baliak. Ha, berarti jawabannyo bisuak dah. Bilo baniaik, jago lalok. Ndak ado lai. Sobok ado urang nan ndak lalok. Ado urang ngecek, bak kecek uni tadi, bilo baniaik sabalun sahur. Urang ado nan ndak sahur. Ha, tu bilo baniaik? Di malam hari. Bilo nan dikatokan malam? Masuak magarik sampai subuah. Buliah jam 9? Dia jam 10? Sadang lalok? Alah, sabananyo sadang lalok buliah baniaik kalau lai pandai, tu nah. Tapi urang malalok ko pasti ndak pandai baniaik. Lah. Duduak sampai sinan? Duduak. Rupo-rupo, Pak. Menurut Imam Syafi'i, berbeda dengan Imam Malik. Jan buek tanyo lo beko, buliah niaik ko diborong, Sat? Wah, pasti ado pertanyaan sinan. Buliah niaik ko diborong, Sat? Ah, jawabannyo. Oh, berarti lah biaso mah, ya. Wak ambiak jalan tengah, Pak. Karano duo pandapek. Manuruik Imam Malik, kalau ambo ndak salah, mudah-mudahan ndak salah, niat itu buliah diborong. Nawaitu shauma syahri Ramadana. Sengaja aku puaso sabulan di bulan Ramadan. Fardu lillahi ta'ala. Ah, itu menurut mazhab Malik. Menurut Imam Syafi'i, niat ndak buliah diborong. Cuma kami kadang-kadang, Ustaz, dik latiah talalok, Ustaz. Kadang-kadang utak ko lah panuah dik mamikian rayo, lupo baniat, Ustaz. Ah, tu baa caro no lai, Ustaz? Nah, ado ulama manganjurkan. Nah, walaupun awak dalam ati wak, iyo wak baniat wajib satiok malam, tapi kadarullah wak ndak tahu. Nah, kok iyo sempat lupo wak, pakai jolah niat baborong. Pi kalau tanyo ka ambo, ambo ndak ado lah borong-borong niat ko, Pak. Karano baa, dari maghrib, Pak, sampai subuah talakik lo lupo. Ah, tu iyolah babayo. Samo jo kawan ambo puaso, Pak. Puaso partamo lupo basonyo puaso, lah buek kopi jam 11. Satangah 3 beko lupo lo. Lah makan lo nyo. Ah, tu ditarimo dek ka, ko puaso partamo, Ustaz. Ko lah satahun dek makan siang, eh. Tibo partamo lupo. Ari yang kaduo, lupo lo baliak. Ari yang katigo, ah, lupo lo baliak. Ah, tu nan mode itulah niat. Sapanjang ko wakatu baniat, ah. Talakik lo lupo. Ah, tu yo babayo karajo. Ah, tu ba. Pakai kaji kalau niat canduang. Dalam kitab I'anatut Talibin kito baco, baso berniat itu berusaha tidak diborong. Tapi bausaho awak baniat satiok malam. Ndak tiok hari doh, Pak. Tiok hari tu siang hari niat ko. Ha, baniat pi malam hari je ko. Ha, barati baniat wajib satiok. Duduakan kaji ciek-ciek, kok tibo lo YouTube sudah ko beko, eh. Ah, ko ustaz panjang rambuik, cubo dibuka ustaz pendek rambuik. Kecek ustaz rambuik, pendek rambuik, niat boleh diborong, ninyo. Kecek nan panjang rambuik, niat ndak buliah diborong. Nan ma nan ibu piliah? Oh, nan pendek rambuik. Ah, piliahlah. Kalau nan cari minantu, nan ma ibu piliah? Oh, nan gagah kan? Kalau ibu mambali baju, balilah duo pasang. Kalau ibu cari minantu, cari nan barambuik. Barati kalau cari nantu, cari nan rambuik panjang. Kalau tibo di ilmu je ko, rambuik pendek. Ha, Bapak Ibu kami simpulkan, berniat dan berusahalah berniat satiok malam. Ndak siang hari doh. Ha, di satiok, nah. Ha? Ah, itu landasannyo tadi, Bu. Baso buliah awak bisuak ka puaso, niat awak di malam hari, baniat untuk puaso sabulan penuh. Kok iyo lupo beko, eh? Di mamikian kue rayo. Wah, lupo baniat. Lupo den baniat, hanyolah den borong patang. Tapi berusahalah untuk berniat setiap malam. Lah duo duduak kaji. Tu baa caro no, Ustaz? Siko imam di ma? Oh, di muko. Alhamdulillah. Makmum di balakang. Satiok awak ka sumbayang tarawih, ado ndak diiriang di imam? Nah, iko ambo sarankan. Kok sia nan lah jadi imam, Pak, ambo ndak tahu ambo sia jadi imam, nan penting imam tagak di muko. Cubo pakai anjuran para ulama. Ajaklah, bimbinglah jamaah itu untuk ibadahnyo supayo selamat. Kan sudah sumbayang Isya, Pak? Sudah sumbayang Isya, wirid atau doa. Ah, sudah tu beko ado ceramah. Kan siko ke ceramah? Ah, berarti siko nan ustaz-ustaz nan badongkang se mungkin ceramah siko ya. Di ambo ndak dapek jadwal leh. Sabananyo kan ndak dapek jadwalnyo, ambo telepon pertamo, eh. Pi lah panuah sen 3 tahun ka muko. Lah muak lo ustaz ko, mati lah paja lai je. Nah, lah. Nah, Bu, siapa pun jadi imam, ambo ingekkan, wak samo-samo baraja, Pak. Wak samo-samo urang bodoh, ndak ado wak nan santiang surang lai doh. Nah, Sudah sumbayang Isya, dah tu ceramah. Sudah ceramah, "Apak-apak, ibu-ibu, sumbayang awak lai?" ninyo. Anyo jamaah ka iyo? Iyo, nyo. Tu lah ka muko imam. "Baik, Pak, Ibu, sabalun kito sumbayang, mari kito baniaik basamo-samo." Ah, dibimbiang lah dek imam. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala." Tu kecek imam, mangko makmum mairiang di bala. Ah, sudah tu takasad dalam ati wak, "Aku puaso Ramadan bisuak ari fardu di ateh aku," karena, ah, tu imam nan santiang, Pak. Karena ba, nyo bisa mamingek-an jamaahnyo. Ah, kok sianyo bisuak ndak tahu, kok alah sabalun ko ambo ndak tahu. Nan pentiang kaji ambo baco. Ah, untuak bisuak sia pun jadi imam iriangan. Karena ba, ambo tetap, Pak. Nah, ambo tetap jamaah mari tu. "Pak, Ibu, sumbayang lai?" "Iyo." "Mari kito berniat." Ah, itu lo lah suah, Pak. Dek lai baniaik satiok malam, ado jamaah ko nan ndak dapek dek nyo baso Arabnyo. Tapi dek lah satiok malam, dapek jo dek nyo. Tapi ado jo nan ndak dapek, Pak. Urang ngango nyo mangango, urang mandonguang nyo mandonguang no. "Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala." Alah mantu nyo urang dinyo ndak dapek. Lillahi ta'ala. Samo urang lamo badoa, Pak. Allah, ya Rabbal Alamin. Di tangan antah apo-apo antah. Ya Rabbana. Hah? Doa kumbang namo tu. Kiro nan dibaco, "Allahumma ya Allah, laman sa'ulai wada, sa'ulai jariang, tamanya ulai patai, ya Rabbal Alamin." A nan dibaco ki, Bu? Ah, tu mangkonyo ustad tu, Pak, badoa tu jaleh-jaleh. Jan co kantuik lan sarawa jo. Ado ibu di lakang, "Amin." Antah apo tu, aminan. La ilaha illallah. Ah, barati kalau ado ustad bisuak ceramah siko, Pak, nyo suruah doa. Ah, kalau tagak se lah, Pak, lai. Bae sumbayang sunat. Bialah ndak ngunguik-ngunguik surang. Antah apo nan didoanyo, antahlah. Lah, Ibu? Ah, kalau siko ndak, kalau imam siko santiang. Tiang jaleh orasi, ah. Ah, indak jo dapek di jamaah, lai lah ngangak jamaah tu. Nah, Ibu, baik, bismillah. Baliak awak ka kaji baliak. Bilo baniaik, Bu? Malam hari. Bilo dikatokan malam? Masuak magarik. Ah, beko sampai wakatu subuah. Jago niat awak agar ibadah awak tu sempurna. Tibo di sumbayang tarawih, iriangan. Kok ibu ndak sumbayang tarawih, dek sibuk buek kueh, saminggu nyekik ka rayo, ah, sudah malongkah tu, Bu, sudah, a namo, malapiah nan ka tangah ko, a namo, manyungkah, a namo. Ah, ilah, lah sudah, Bu, manyungkah tu, ah, lansuang, sudah sandok, nawaitu sauma ghadin. Apo niat lah leh? Ah, kok ka buek kueh, Bu? Pi kalau kini, Bu, rugi bana. Kalau urang dulu, Pak, sibuknyo ka puaso, ka rayo tu buek kueh lumayan, Pak. Sobok urang jua kueh ndak ado. Pitih sarik urang jua kueh ndak ado. Kini kuali. Ah, tu ah. Kualai. Iyo, kok pitih banyak. Urang manjua tiok simpang. Nyo nan parahnyo ndak itu doh, Bu. Bini nan buek kueh, jo laki-laki ndak pai tarawih. Ndak tarawih awan malam, ndak, apo tu, narang buek kueh. Alo buang jo wan, tu sia lo mangocok garamnyo. Barati mulo urang tarawih nyo lo ngocok garam jo tu, Pak. Sampai sudah, urang sudah tarawih kueh, kueh abih, ndak kueh masak doh. Nah, Ibu yang kami hormati. Lah, barati niat berusaha setiap malam. Kalau ndak sah niat atau lupo berniat, mako ndak sah bisuak, abih rayo bisuak wajib mengqado, bukan mengkada, Bu. Kadang-kadang urang Agam ko di barek ka a, sadonyo ba a, bakada. Kada ko a, Ibu ko. Tukak. Kurok tu kada namo tu. Mengqado, bukan mengkada. Nah, ado lu urang di ma tek tang salat, salat a, salat icah. Nah, tu baso ma tu? Iyo, sasiko. Solat Ica. Kebetulan kanakannyo dulu Ica namo, dulu mati lai lamak solat kan inyo kan. Lah, solat. Nah, lah, abih wakatu, ah. Alhamdulillah, salasai ngaji. Hah? Leh, batuntuik bana, Pak. Aia lah start minum, kue batambah lo nyo. Ah, iyolah, tak, tambah sik lai. Nah, sampai sinan ado pertanyaan sabalun wak lanjut? Silakan. Berarti paham. Alhamdulillah. Iko paham bana tu tak paham samo sakali. Nyo duo ko, angko ndak batanyo ko. Nan ciek paham bana, nan ciek ndak paham. Ah, nan ma nan sabana e? Paham bana. Alhamdulillah. Berarti kalau ndak baniek, ndak sah puaso. Ndak sah puaso, mangqada, jan mangkada jo. Mangqada. Samo ni, sifat yang wajib bagi Allah, baka nyo. Ndak baka doh, baka. Baka tu aru. Unggun. Nyo baka baru kekal artinyo. Alah, bismillah. Lanjut. Kaduo. Berarti rukun puaso tadi bara, Bu? Duo. Partamo ni, nan kaduo, menjaga diri dari yang membatalkan. Ah, ko nagih ngaji ko, Pak. Piyo lamo, eh. Jam bara ka pulang? 9.30. Partamo, makan dan minum dengan sengaja. Ingat, Pak, ujuangnyo ka kana. Makan dan minum dengan sengaja. Contoh, kalau apak biaso nambuek kopi ko jam bara? Siang. Pagi, oke lah. Di puaso, puaso partamo, Pak. Nan kebiasaan jago lalok ko, istri apak lah pai ka musola. Nan biaso, gulo lah taratak, kopi lah taratak. Ha, tu ado rokok Pelos. Kini kan Pelos ko laku bana kini, Pak. Iyo, mamang itu lo nasib diagiahnyo dek bini piti tu ko baa lai tu, poso Pelos. Sampoerna lah 3.35 kini, Pelos lai bara kini, Pak. Nan kadang itulah nasib laki-laki ko, Pak. Ndak paralu lo, Pak, manggak-manggak. Mancari pagi pulang sanjo, nan nyimpan piti tu apak, ndak ambo doh. Iyo. Ah, beko lah, lah sudah mandi. Rokok sungkui, nyo. Ah, tu, nyo agiah 50. Bali lek dah, balilah Pelos ni. Jan Fortuner lo bali. Ah, kan beko je. Batu Pelos, yo Pelos kan 4.14. Kalau Sampoerna, ah, iyo model itu, Bu. Ayo, Bu. La ilaha illallah. Nah, baliak wak kaji baliak ciko. Ah, kaji wak ciko, Pak. Makan dan minum dengan sengaja. Di bini apak lah pai ka surau, bini apak lah pai ka masajik, kebiasaan apak model tu. Jago lalok. Sumbayang lo, Bu. La ilaha illallah. Hah? Iyo, nan biaso, nan biaso, oh, sabalum bulan Ramadan. Nah, kan biaso, Pak. Eh, dek bini lah pai, anak lalok je tu. Apak lah tapakai nan biaso. Lah manyanyi-nyanyi ketek, Pak, ambiak galeh. Tu lah mangiliang galeh. Lagu-lagu India je. Nah, itulah baambiak Pelos tadi. Itulah bacucuak aia ko, yo manih raso e. Tu pasal rokok. Ini kata. Lah jam 6 ari. Tingga saketek kopi ciko lai. Anyo bini pak, "Astagfirullah, ndak puaso dah," nyo kan. Anyo pak jawek e. Barati lun urang siak laki apak lai. Laki etek lai. Nyo kalau jawab urang siak tu, Pak, "Astagfirullahalazim, alhamdulillah, ya Allah." Ha. Tu jawaban urang siak tu. Baa mangko astagfirullah? Lupo wak baso sadang, baa mangko alhamdulillah? Itu ah. Kopi dapek, puaso lancar. Itu memang yo lupo ko sakali-sakalinyo. Ndak mungkin tiok. Kalau tiok pagi tu ndak lupo namo lai, Pak. Nah, ambo pernah sakali, Pak. Carito ambo ko. Lupo ambo, ambo antah pulang kuliah, antah pulang ngajar kita. Tibo di biaro sabalah kida dari Bukik Tinggi, kalau kini Satia lah namo itu, ah. Sabalum kate Sate Kurnia. Saiyo. Ah, tu ah. Dulu ado rumah makan ketek sinan ni, Pak. Ado, iyo, Ibu, eh? Ah, pulang sekolah, lah belok onda ambo kian. Ma, ari 2.30, Pak, ko. Entah pulang ngajar, entah pulang kuliah. Itulah minta puaso, puaso sunat. Ndak puaso wajib doh. Itulah masuk ka dalam. Makan ni. Ya, asam bah diak. Ambo kan suko ambo ayam, ikan baka, ikan baka lah ni. Ha, tu. Lansuang tambua kali ni, jan cocok bana. Biaso kan nasi ko ciek panambuahan tu beko dia tambah tambua ni kan. Ha, awak di karajo ni tukang mamakan ko, entah apo guno, eh. Agiahlah duo kali lansuang. Agiah duo kali ni. Lah tande dek ambo, Pak. Ha, minum teh manih kan. Lah basuah tangan, lah bakilek dari ateh sampai ka bawah. Oh, tambua duo mah. Ko carito ambo lillah, Pak. Tapi parasaan dak lamak. Bacarito, ah, nan tajadi ko, nyo. Ambo lah nikah aja tu, apo nan tajadi? Eh, rasok rokok, lupo. Pas kecek rokok lupo, astagfirullahalazim, alhamdulillah, ya Allah, ambo. Takana dek ambo, ambo sadang puaso. Ndak ado lai, bayia pitih lansuang belok pulang. Ha, tibo di rumah, puaso yah, nyo bini ambo, alhamdulillah. Lai sah puaso ambo kiro-kiro? Sah. Kenapa sah? Iyo, sabana lupo. Tapi lupo sakali, sakalinyo, Pak. Itu nan kana. Berarti kalau disangajo, itu kan makan, Ustaz. Tu bah, kami sudah sahur. Gigi ompong. Bini sayang. Tahu nyo lakinyo ndak bagigi, nyo buek samba dendiang lambok. Ah, samba, Bu? Dendiang lambok. Gigi ompong. Kiro balubang lo gigi ko. Ka masajik baliak dah. Jadi, masajik lai, sumbayang lai. Ah, bulan puaso siak-siak tangguang awak sek. Tu lah pai. Beko ka pulang ko. Apo? Ai, ibu ko. Nyapak ko. Ha, bamantuang gigi ah. Tu kalua dendiang lambok nan tasangkuik cako. Mano? Ha, kapak baan kiro-kiro. Dendiang maha, Bu. Ha? Ka ditelan atau ka dibuang? Dendiang maha. Ka ditelan, ka dibuang? Buang. Ah, ko ndak masuak ka dalam saku lu, cek malin. Beko buko, beko. Ambiak baliak. Ah, bagi kiro. Jangankan dendiang lambok sagadang iko, Pak. Nasi sajo sakarek, lakek ni siko. Hanyo ka dalam. Bata, Pak, dak ado carito lai. Salasai. Batu, nyo kan ruponyo awak sudah awak baduo. Ah, kumuah-kumuah. Taraso. Pas lo awak dikajuak ni kawan. Lai siko sumbayang. Ninyo ka dalam. Ah, bata tu indak? Indak. Hanyo awak mokasi, eh. Lalu nyo ka dalam, eh. Ah, tu ndak lo sangajo namo tu dah. Ibu yang kami hormati. Nah, tibo kaji fikih. Ibu-ibu, ah, ko kaji nan paralu bana. Ibu mambuktikan gulai ibu tu lai raso garam atau indaknyo, baa nyo ibu bulan puaso? Kalau baraso-raso tu bamantunan? Oh, mantun. Sampai jam bara ngaji ko, Lin? Lah azan urang baso awak ngaji jo, bro. Nah. Iyo, ya, lah 11 bulan nantian, yo. Kini baru, ayolah, tolapi, ya. Talok tek sampai 9.30, ah. Lembok nasi. Iyo, lembok nasi. Hah? Gampang-gampang, dak do nan baok surang lah, bang, cek gampang deh, Pak. Nah, lah, lanjut baliak. Ah, kaji awak siko? Ah, masak. Baa nyo ibu marasokan gulai ko? Ado jo dengan parasaan, baambiak jo garam. Nah, ado dengan parasaan. Ado jo dengan baambiak kuah gulai tadi. Tu bamantunan kamari, ah. Ka kuku. Nah, ado jo nan babaan? Ayo, atu urang tarbiah bana, Pak. Kadang-kadang urang kalau tahu dek kaji, sio-sio utang tumbuah lo, Pak. Kalau manuruik kaji, bamantunan, ya? Tenang. Ha. Kalua lansuang. Nyo nan ndak buliah kan ditelan. Nan ditelan tu benda bukan rasa. Ko kaji ibu-ibu nan tarbiah bana ko. Nah, baa mah kecek an talalu santiang ngaji, sio-sio utang tumbuah. Apa mantunan ya? Duo di urang ngaji namonyo. Pas mantunan, neneknyo, wah, takajuik den danga nyo. Alah. Ha, tu kan sio-sio utang tumbuah, Pak, tu. Ha, tu jan dikecek lo, ndak sengajo, ndak sengajo, manga bajilek ciko. Nah, tapi walaupun seperti itu, berikhtiat itu perlu. Selagi awak bisa tidak melakukan itu, jan dilakukan. Jo perasaan mode nan tadi ajo lah. Ah, tu ah. Ha, dek talalu parasa, Pak. Beko makan han laki, bari lalu je raso je kan. Ah, tu ambiak garam baliak. Ah, tu suok ka laki tadi. Mantun je. Nah, ibu yang kami, berarti baraso rasoan. Nah, berarti makan dan minum dengan sengaja. Tapi kalau ndak sengajo, kalau memang lupo tu ka dipangakan lai. Alhamdulillah. Sampai sinan ado pertanyaan? Awak ka sudah ngaji lai? Jadi ni. Lalu mukasuiknyo? Yang telah berlalu. Ai, kalau lalu-lalu ko pulang baliak, Bu. Ya, ndak ado ni. Ndak. Iyo, dia awak ndak tahu. Tapi kalau kini lah tahu ni. Nyo giko kaji ko, Bu. Mangkonyo ado hadis Nabi, "Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai liang." Tidak ada kata terlambat, Pak. Ndak ado kata, nyo mode iko, Pak. Mangko ambo setiap ngaji sampai ka jamaah, jangan pernah menganggap remeh satu ilmu agama. Jangan pernah. Karena manusia ko tak ada yang sempurna. Jan disangko lo kami tamat-tamat di Canduang, tamat Malalo pesantren ko, ka siak sen sado, Pak. Ka tantu sen di kami kaji sado, ndak ado itu doh. Karena manusia, nah, tujuan ngaji ko, Bu. Bersyukurlah awak di siko ko, Bu, ah. Awak daerah iko ko, ah. Masih ado ustad-ustad nan nyampaian kaji. Ibu jo apak masih amuah baraja. Ambo pernah ceramah, ndak usah ambo tahuan tampeknyo. Tahun bara tu, eh? Ambo waktu tu KKN. Wak diundang ceramah dek, Pak. Jam bara urang ko tibo, 9.30 malam. Indak lo bataratik, pulang dari lapau lansuang ka musola, ado nan pakai sarawa pendek sini, Pak. La ilaha illallah nyo. Mulo ambo ngaji, ambo cubo batanyo-tanyo, ambo rosok dulu sampai ka ma lah aia urang ko. Iyo indak doh, Pak. Ndak bagiriak. Artinyo, basyukur lah nenek. Walaupun nenek ndak sekolah tarbiah, ndak sekolah pesantren, tapi kini amuah ngaji. Orang yang ndak diikap tu, Bu, kalau jo zaman kini ndak ado carito manuruik ambo raso lai. Karano kalau dalam kitab kito baco, yang tak tahu itu, contoh, dia solat, ndak pandai solat, bisa ciek Fatihah se baco. Ndak dapek Fatihah, bismillah sajo. Kan ado guru ngecek dulu mah. Indak dapek bismillah, a nan dapek, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Amuah jo baru. Tapi urang baso jo sampai panjang, amuah dukua jo itu. Ndak, urang tu bisa dukua ton di suduik Mantawai tampak. Tu Indra Hilir nan ditampuah-tampuah Ustaz Abdul Somad, eh. Ndak ado urang sampai berdakwah kian tu bisa dikecekan indak tahu. Kalau di baso, mulo dari Ustaz Kondang sampai Ustaz Kandang. Ado sado, eh. Tu a nan babunyi tu. Ndak, eh. Tando, oh, tu tando, oh, sahur mah. Alah, ibu yang kami hormati. Ah, mereka nan balurian saketek. Ni, bismillah, Nek. Tujuan wak ngaji tu. Nan salamo ko wak ndak tahu, memang indak tahu, ndak lo sampai ngaji kian doh. Kini wak ngaji. Alhamdulillah nyo tunjuakan dek guru-guru wak. Tahu wak baa manuruik kaji nan betulnyo. Bisuak wak amalkan iko, ah. Ari nan kaompek mati wak. Mudah-mudahan lopeh ko ka balakang. Ah, tu nah. Amin. Ambo maraso, bangun tu. Alun tantu awak dari baliak barakal sumbayang awak ko sado ka sah manuruik ilmu ulama, alun tantu lai, Bu. Alun tantu lai. Bisa ambo tes. Bak indak. Contoh murah jo. Ibu dari rumah, tibo di teras masajik. Lah, ibu buka tarompa. Tapijak cirik ayam, batal ndak uduak awak? Ah, kan? Ah, situlah ilmu agamo, Pak. Ah, dulu jamaah, batal wak, Ustaz. Ah, nan batal. Iyo kan cirik ayam tapijak nyo, bo. Oke lah, kalau cirik basi tapijak baa nyo, bo? Oh, ndak batal, Ustaz. Batua, cirik basi ndak najisnyo. Kalau cirik urang? Anda. Ah, kalau cirik ameh? Tu tambo ndak batalnyo. Ah, alu buang, eh. Ah, kecuali awak pai ka masajik, tapijak cirik ayam jo talapak kaki, lansuang awak sumbayang. Sah ndak sumbayang awak? Ndak. Baa mangko ndak sah? Karano ndak suci. Pertanyaan yang kaduo, batal ndak uduak? Ah, kan? Situlah ilmu, Pak. Berarti kok tapijak cirik ameh, cirik urang, cirik kandiak, cirik kabau, cirik babi, cirik etek, ah, nan uduak indak batal. Tu baa tu? Basuah sajo. Ah, nan dibasuah? Hah? Ah, lai tu. Ado lo patang bacaramah, tapijak dek etek cirik ayam. Iyo. Ndak batal, Ustaz. Ndak, tu mah basuah se lah nyo. Ah, nan dibasuah, Bu, nyo, Bu. Iyo, cirik ayam dibasuah nyo. Iyo. Barati kalau tapijak cirik ayam, tek basuah cirik ayam tu, nan uduak etek ndak jo batal doh, nan sumbayang ndak jo sah. Baa tu, karano nan tek basuah tu cirik ayam, tapi nan dibasuah tu kaki. Nan kanai cirik ayam. Ah, situlah ngaji ko, tek. Arti ko, kaji samakin dibaco, taraso samakin kurang. Mangkonyo syukurlah, tek, apak. Peren gak sakali kok pai kamanyo, nan pentiang satiok ari Kamih. Tuju ndak katuju dek tek paja penceramah tu, nan pentiang danga kaji e. Nan ka diambiak kan kaji ndak inyo doh. Inyo ndak usah tek ambiak, inyo lah binyi. Nan ka diambiak kaji. Jangan pernah manganggap remeh satu ilmu agama. Seseorang yang menganggap remeh ilmu agama, maka hidupnya tak ada jaminan untuk dunia dan, karena ilmulah ibadah bisa. Ah, baliak awak ka kaji cako baliak. Berarti yang membatalkan makan dan minum. Nah, tibo nan cako baliak. Ut, nyo sarine. Nasi sadang tasuok. Di ma latak nasi? Dalam muncuang. Muncuang sadang panuah, Pak, sarine babunyi. Ka dibuang nasi cako atau ka dimakan? Makan. Kalau dapek, tambuah. Batu. Karano waktu subuah alun masuak, waktu ka sahur masih, ha? Nan bunyi kan sarine, nan sarine ndak lah puaso doh. Iyo. Nah, ruponyo etek talambek, udah deh, talambek wadah sarine lah bunyi. Makan jo tek, makan, makan, makan. Pas nasi dalam muncuang, urang azan. Ka dilarian ka dalam tu kaluan? Hah? Kaluan, wajib. Nasi sudah takaluan, Pak. Deh, aia alun taminum lai, bakaka lai doh. Ah, entu bauruik jo pungguang tu lai. Ndak bisa dipaso lah, hanyo, lun salasai hayya alal falah lai. Tu lah Pak minum samo tu. Nyo ukurannyo bukan hayya alal falah. Asa tabaco sajo Allah tu, abih carito. Ah, tu mangkonyo ado sarine. Kalau lah bunyi sarine, siap-siaplah. Minum aia, minum aia. Makan nasi, sudahan capek. Jan manyungkah jo lai. Beko baguguah pungguang tu beko. Ah, lah. Lah ni, paham tadi ni, ya? Kalau nan ka lakang ko, kito mohon kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima. Tapi kalau indak, tu baleh, salah uni. Nah, kemantan. Ah, lah. Sampai sinan ado pertanyaan? Alhamdulillah, yo santiang, Pak. Masuak ka jiwa. Baraso bakwan tu, Pak. Iyo. Nah, nan kaduo, yang membatalkan salat itu adalah memasukkan sesuatu benda ke dalam kubur dan dubul, atau ke dalam lubang. Mangkonyo, tek, dalam baruduk, ati-ati mamasuakan aia ka dalam iduang. Ado siko namonyo khaisum. A namonyo? Khaisum. Nan malangiah siko nge. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu siko bunyi tu, Pak. Khaisum. Barati sakatiko awak masuakan aia ka dalam iduang, jan mode nan biaso jo. Ninyo. Kok talonsuang ka dalam beko tek, ninyo. Batal puaso. Ha, a bedanyo, Pak, padusi mamasuakan aia ka dalam iduang jo laki-laki mamasuakan aia ka dalam iduang? A beda dek Pak ko iyo? Di Ibu a beda, eh? Ndak dapek beda dah. Kalau padusi masuakan aia ka dalam iduang, Pak, bamantunan tu. Kalau laki-laki bamantunan sajo. Ha. Bamantun. Apolagi pulang dari Diamond Bukittinggi. Atau pulang dari Rambuti. Nah. Antu siko ko ado iko ko. Ko satangah ameh, bah. Ko saparampek. Ha, ko? Ha, ko sameh. Ha, ndak tangguang garitiak kati retek tu. Indak jo mancaliak kanti, bakaren. Tu balantian etek. Atu beda, ya. Kalau laki-laki, ha, nan ka dilantian cincin, cincin aki. 70 ribu salereang, cik. Kalau ameh kini, bara sameh, Bu? Ndak tantu di Ibu doh. 3.400.000 kini sameh. Bari tahu, Ustaz, ambo jua patang. Ndak dong ka dimakan lai. Tu jua talingo urang rumah lai. Nah, Ibu yang kami hormati. Ha, lah, hati-hati mamasuakan aia ka dalam iduang. Karano iduang tu balubang. Yang kaduo, deh, tabik lo palu ambo ngaji. Lah sajam labiah ambo ngaji, ya. Ndak je tu susah lah. Nah, lanjut. Nah, yang kaduo, berkumur-kumur hati-hati. Di siko ado namonyo al-jauf. Ado duo rongga siko, eh. Ado rongga awak. Kalau kumua-kumua, pek lapehnyo ka dalam. Ma, tu ndak buliah lai. Nah, berarti kalau iyo kumur-kumur, sedang-sedang saja. Kalau kumur-kumur, kalau lah lewat ari tangah ari, Pak, jam 12, ndak usah lakukan itu lai. Nah, nyo bisa makruh, makruh ko bisa jadi yang membatalkan. Anjangkan aia dimasuakan ka dalam kerongkongan, Bu. Ibu lewat tangah sawah, nampak kubang kabau nan lah sabulan, ado aia di dalam, barasiah ndak aia ko kiro-kiro? Barasiah aia kubang kabau tu, Pak, kalau lah sabulan lah kariang. Wak caliak sen aia tu, tiang. Ha, lah lapeh au wak rasonyo. Apolagi kumur-kumur, hati-hati. Nah, kemudian hati-hati, Bu, bacebok. Bacebok hati-hati. Ha, ko buka kaji tarbiah. Ko lah banyak nan mudo nampaknyo. Pak, ko paralu. Tapi nyo agak mereang kaji saketek, tapi paralu. Karano ko bisa mambatalkan. Kali ndak live deh, Ustaz, eh? Ndak kan? Ha, ambo live-live ko capek na viral ambo ko. Sedang kali ndak viral ko limo jadwal sahari, Bu. Ha, sakali ceramah kalau tampek lain tu satamatui pilihan randah tu. Tampek lain. Iya. Siko ndak usah baco. Amplop tungguang panjang isi sakarek. Ambo ndak lo butuh amplop tu, Bu. Kareh ambo amplop sambuah ti oto tu. Nah, baik. Bismillah. Ulang baliak. Contoh. Pak, uni, ko nan uni-uni, nenek-nenek dak do iko lai ko. Uni-uni, nan nenek lalok lah, ko carito kami nan mudo ko. Maaf, maaf, maaf. Yang dak boleh di siang hari kan berhubungan. Kalau malam, boleh. Seandainya bapak ibu berhubungan suami istri malam, jago subuah, wajib ndak wak mandi? Wajib. Ruponyo talambek jago, Pak. Cirik sasak. Ko rasio, weh. Balai ni lah talonsong lo ngecekan. Nah, jam bara jago lah 5.30. Sobok tadi sudah zahur ulang, lalok baliak ari satangah ari, 5.30. Jago lalok 5.30, awak berhubungan malam. Ko hati-hati. Cirik sasak. Cirik diduluan atau mandi? Baa caro tu ndak urusan ambo deh, Bu, kok baa nyo ibu kan, kok kabuk kateh. La ilaha illallah leh. Iyo, baa caro manahan tu ndak urusan ambo leh tu. Kok ka ibu kateh kaki ibu, tasarah ibu lah. Nan jaleh. Alah, ko bantuak bulang ambo kamari sakali lu, Lin. Lah, Bu, ambo stop baliak. Urusan baa caro manahannyo jan tanyoan ka ambo. Caro surang-surang. Tapi iko bisa mambatalkan puasa. Ingat, ko contohnyo. Apak pernah mancaliak ayam batalua? Mancaliak talua kalua dari ikua ayam pernah? Alun lai? Kalau alun, Pak, usaholah bisuak. Ambo lah acok, karano ambo paliaro ayam dulu. Maaf, Ibu. Nah, kalau ayam tu kan pelepasannyo tu, pelepasan, anyo namo lin? Pelepasan dubur tu, ah. Nyo kan model iko ka dalam tu. Iyo kan? Nah, sakatiko talua kalua beko, mangango tu. Poh, nyo ko. Baliak ndak nyo kalua liak, ka dalam liak? Baliak. Pertanyaan ambo, buang aia awak model tu. Sakatiko awak sasak buang aia, kalua nyo nan gadang tu, Bu. Iyo, apam balapiah, karak kaliang balapiah, sarabi balapiah, makan tigo baragadang kalua pagi depan tu. Poh nyo. Lah poh nyo tu baliak nyo ka dalam baliak. Barati palapasan awak tu wajib dimasuakan aia. Kalau awak masuakan aia, Pak, awak sadang puaso. Kalau masuaknyo ka dalam, maka memasukkan sesuatu ke dalam lubang. Kok baa caro tasarah di uni. Nan pentiang kalau lah lewat wakatu subuah, mandi dulu baru tacirik. Ndak tantu dek ambo, baa nyo caro ibu. Ha, malin situ nan manuah kaji uda ko nyo. Ah, caliak lah kitab leleng, ndak sobok lin, tanyo ko uda liak. Ah. Ndeh. Ah, itu gunonyo ilmu. Jangan pernah manganggap lalai. Kalau ka iyo, usahakan mandi tu atau buang aia tu sebelum masuak wakatu subuah. Iko sapele, apolagi kalau ambo sakareniang ambo sampean itu. Iyo kan, kadang-kadang ndak tasasak. Iyo kan ndak tasasak, jan diajan. Iyo. Ni kaji wak cako kan kalau ndak tasasak, itu lo kaji ibu, tasarah di ibu lah. Kok kasira mato ibu, kok kamantunyo ibu, tasarah lah. Tu ndak urusan ambo tu doh. La ilaha illallah. Nah, Bu, kami ngaji ko dulu ndak cadang gi wakatu tigo kali pertemuan. Karano dikupas abis. Karano nyo dianggap remeh, Bu. Kenapa dianggap remeh? Itu dianggap remeh tu. Ah, makonyo jago 5.30 di Bu tu jam 6, sasak cirik. Nyo bae cirik dulu, ndak tangguang lamo eh. Beko kalau mandi tentu wajib manyampaikan air ke pelepasan tu, Bu. Mangko harus lapeh ujuang tangan ko dari pelepasan itu. Bacukia ka dalam eh, harus sampai. Kalau cukia ka dalam tu memasukkan sesuatu ke dalam lubang, batal apa tidak? Batal. Ayo, kalau ndak disampean, mandi wajib ndak sah. A ma nan ka dipiliah? A, mau tak mau tu basampean. Karano wajib mandi junub ko wajib. Kalau puaso bisa dikodo bisuak, Bu. Kalau mandi wajib, baa ka mangkodo di sinan? Karano lah timbul wakatu wajib itu di sinan. Kalau Bu kodo lo, ah, bisuak den kodo mandi wajib. A nan tapijak, a nan tajujuang, lewat dari waktu solat, badoso awak. Oh, baa bi tamanuang, itu nan karajoan salamo ko. Oh. Ah? Iyo mungkin eh, lah kantuak sak cirik sado bantuak eh. Ah, nah, Ibu yang kami hormati. Alah ari eh. Ya. Pas ciek lai, sampean lai eh. Iyo, jan jadi panasaran kok dulu ibu pado ambo su eh. Alah, ambo ulang baliak. Memasukkan, nomor duo tadi, sesuatu benda ke dalam lubang kubul dan dubur. Hati-hati, dalam bacebok, hati-hati. Nah, kenapa? Bisa-bisa membatalkan puasa. Apapun yang masuk. Nah, ke dalam lubang. Alai, lubang ko bara macam eh? Duo di ateh. Banyak bapo lo? Duo. Duo kiri. Alai. Muluik. Duo bawah. Nan positifnyo ambiak. Kini tibo di talingo. Kalau di iduang tadi ndak buliah lapeh daripado khaisum. Ah, ndak buliah ko naiak ka ateh. Ah, tando naiak takajuik waktu ah, berarti lapeh ka ateh, batal. Kalau kumur-kumur ndak buliah lapeh dari rongga iko, jauf namo itu. Kalau kumur-kumurnyo boleh, gosok gigi pun jam 8 pagi buliah. Tapi jan gosok gigi tu ditelan. Atau Pepsodent tu jan ditelan. Tapi jan, walaupun boleh, jangan pernah sio-sio utang tumbuah. Ambil ikhtiatnya. Lebih baik tidak daripada melakukan. Nah, talingo, ingat, Bu, Awak kalau mandi, pasti mandi basangajo. Iyo ndak? Tapi masuak aia ka dalam talingo disangajo apa tidak? Kebetulan masuaknyo, baa caro mangaluan? Oh, masuak aia ka dalam liak, itu nan mambuek batal. Masuak aia ka dalam talingo. Ibu lah ngantuak atau panek, ndak pulang ambo lai ah. Ambo lah panek lo, labiah panek lah ambo daripado ibu lai. Ambo sajak tadi ngecek ibu, unju, unju, unju aja ibu. Lah, masuak aia ka dalam talingo. Taraso bunyi tu, ha? Batal apa tidak? Tidak. Karano mandi yo sangajo, tapi mamasuakan aia ka dalam talingo lai sangajo? Indak. Kalau lah masuak, baa ngaluannyo? Kalau masuakan baliak, itu nan mambuek batal. Ha? Nyo kalau lewat dari anak talingo, nyo dijapuiknyo ka dalam, ah. Ah, ndak buliah. Tu baa caro, Ustaz, kalau masuaknyo antaan siang? Iyo ndak amuah nyo kalua, Ustaz. Dindiang ado. Apo kan dindiang? Kuncinyo cieknyo, jan diulang. Kalau diulang, sempatnyo lapeh ka dalam, Bu, walaupun nyo kalua baliak, itulah yang samo, Bu, masuakan ka lereang ka bawah ko, tu, Bu, kaluaan baliak. Bata jo nyo. Nyo bukan masalah masuak kaluanyo. Wah, iyo babayo kaji. Uni tu lah ngongo-ngango caliak ambo. Apo lah nyo ustaz ko kan? La ilaha illallah. Alah Rilin, sambuang lah Rilin kaji isuak. Tabik lo palu ustaz ngaji siko. Alah, ibu yang kami hormati. Sebetulnya ndak bisa tamat sekali pertemuan, memang tak bisa, kecuali 2 jam, 3 jam. Ani? Ah? Kami bisuak ambo di pasisia, Bu. Kamis ciek lai, ambo di Barulak. Kami ciek lai, ndak sosobok alai. Ha, nah. Ha? Ari Minggu bilo? Berarti siko ko wirik bak kandak ustaz se mah, ya? Bilo ustaz bisa mantun? Ayo santiang, jamaah Malin ko. Ha, ha. Biarlah kami mundur asalkan kamu bisa. Ha, kan ado iko ko. Ndeh, lah, lah, lai. Ah, carilah pria lain lu, Bu. Lah, ibu yang kami hormati, sebetulnya nya ada secara garis besarnya yang membatalkan itu ada enam. Tapi ada yang merinci menjadi 11. Tapi nya bisa anam. Tapi ndak takaja aja awak kini, Bu. 9.30 pulang ko. Ha, lah latiah, Bu, Bu. Iko tong, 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 soko ba, ati, Bu, Bu. Ha, lah, Bu. Berarti duo. Pertamo, abak ka manyambuang nan partamo tadi, ndak takana di Bu tu. Ah, tu ka disambuang lah sado. Alah. Lah, makan dan minum dengan sengaja. Yang kedua, memasukkan sesuatu ke dalam rongga. Nan katigo, Lin, bialah. Ah, iyo nak mulai ko. Lah jam 8 lewat dari, Lin. Alah. Alah, detek, ya? Alah. Ah, tigo aja jadi tigo. Nah, muntah dengan sengaja. Apak pai ka siko manyilo anak ka nen ka Lubuak Basuang. Bara kelok ka Lubuak Basuang? Duo, eh, Pak. Di mano Pak sekolah lu? Kelok tu duo, eh. Di mano tu? Kiri ciek, kanan ciek. Jumlahnyo baru, nan ambo tanyo tadi bara keloknyo, ambo. Kelok nan ambo tanyo, ndak jumlahnyo doh. Kanai je. Ambo ka kalah podo se ndak amuah ambo doh. Nah, lah, muntah dengan sengaja. Pai apak ka Lubuak Basuang. Memang apak paruik apak ko ndak amuah doh, supir kancang lo, lambek se pir. Kalau lambek lamo tibo pak nyo. Lah dipupua dek supir ko manurun ka bawah kan. Kelok duo soboknyo, jumlah 44. Tibo di bawah, huha! Nyo ka bawah. Sah puaso tu tidak? Sah. Baa mangko sah? Lah mangohah kalua ndak jo sangajo. Karena itu timbul dari dalam, bukan disengaja untuk awak ko dapek jan sampai mutah. Tapi memang itu. Ah, tapi beko, Pak, ah, Pak, lah panik ni, Pak, ancaliak kan, urang rumah lah bangi-bangi, paruik litak, itan dicari ndak sobok, Bapak bae mangaruak ka dalam ni. Wah, ndeh, bata puaso den gau, tu muntah den cakonyo. Ah, tu batal tu. Lah, sicik-sicik se lah lai. Nah, istimna. Istimna ko mengeluarkan air mani. Buliah jo tangan atau jo sia? Ndak buliah. Eh, Pak, sampai sinan lo, nyo banyak nan ketek, tek ka lah paham tu. Apak ka lah paham. Kalau ado itu karajo malam sen, siang jan. Lah, Ibu, yang katigo. Nah, nan kaampek, yang kaampek lai? Yang kalimo, haid atau nifas. Ah, ko untuk Ibu. Babuko 6.30. Pas. Ruponyo paja ko kalua jam 6.30 kurang 5. Nangguang sicik. Batal puaso tu tidak? Batal puaso tu tidak? Buko tek sakatiko tu tidak? Wah, entiang tek. Di apak, bah? Iyo, ndak patang bo dolah ngaji kan? Kalau apak, bah, ibuko kami sat ninyo. Ayolah damam lo main nyo bo. Berarti kan saketek tingga tu. Batal puaso apa tidak? Batal, walaupun saminik, tu ndak mau dimantun lagi tu, Bu. Kalau nyo ka kalua tu, saminik lai kalua, onde lah kalua lo ang piak nyo kan. Hanyo saminik tingga lai. Maka besok wajib mengqadha puasa, walaupun nyo lah taujuang, ujuang. Nah, wajib besok puaso. Tanah haid dan nifas. Kemudian ilang akal atau murtad. Ilang akal. Pensan, Pak. Lah panek urang rumah manjago apak, lah dimantungi duang apak di urang rumah ndak ni. Eh, tibo bini urang tu mantunnyo, "Pak, jago apak baliak." Ha, tu nah. Nah, kalau lah lamo pensan itu, itu batal puaso karano lah ilang, atau gilo, atau gilo sabanta se neh. Ado urang gilo sabanta ko, Pak. Bulan-bulan, nah, sadang elok-elok se nyo. Nanti tibo se gilo, eh. Tu beko sanjo. Sadar baliak. Tu namonyo, ayan namo? Ayan ya? Ndak ayam doh, ayan. Tibo-tibo sen ya. Tu. Bapak dan Ibu yang kami hormati, hati-hati dalam berpuasa. Kenapa? Karena bulan Ramadan adalah bulan yang penuh berkah. Ibu-ibu, ambo sampean, jan pernah mambuang-buang wakatu, manyasa beko. Salagi angok di kanduang badan. Kalau iyo ka sibuk buek kue, bagilah wakatu, Bu. Ilangkan panatik-panatik lamo tu. Apo tu? Awal ka karajo baranti sumbayang tarawih. Sudah tu sibuk buek kue. Nan kini urang di baso ndak tajua bali urang tu. Balilah kue, siapkan sabalum. Nan penting, di penghujung-penghujung Ramadan jangan pernah sia-siakan. Model itulah, Pak-pak, baranti na awak ka lapau, baranti na manga, ndak masalah, Pak. Kok Pak tanyo, buliah main dabino di bulan puaso? Kalau ka ambo, Pak jawek, eh, buliah. Ba mangko buliah. Lebih baiak Pak main dabino daripado duduak di simpang. Ambo mantan pekerja simpang, Pak. 14 taun ambo di simpang sajo. Karano kadai pangkia ambo di simpang dulu. Tu mangkonyo di simpang. Ado apak-apak ko, ko ambo sadio meja, Pak. Tu lah main dabino apak-apak ko barampek. Ado baranam. Ado apak-apak duduak tapi labuah, Pak. Ha, enten tapi labuah. Nampak bini urang lalu. Tu bini sia tu? Bini si Malin, man. Deh, marasai bana paja lah, buruak bana bantuak paja, kan. Sampai tu, baki ndak lo laki model itu. Si Malin tu muncuang tangah kasanyo. Malin ko, ndak Malin ko doh. Ko Malin lo ko. Oh, yang cek lo Malin ko, ko bangi lo adiak ambo, ambo kan. Tu. Bialah mino-mino. Karano urang mino-mino ndak pernah gunjiang, Pak. Nyo nan dipikianyo. Tu nah. Kalau urang duduak simpang, sia nan pikianyo? Bini ndak kaduo, anyo. Tu ba unian bini apak. Kalau ribuk iyo lo, jago-jago pandangan. Kok nampak na laki urang putiah, bialah. Caliak jo lah nan itam-itam ko ha. Karano ibuk lah basyukur tibo nan itam-itam di rumah ibuk. Ka'bah tu a warna e? Itam. Hajar Aswad a warna e? Ibuk lah pernah pai umrah? Alun, berarti ibuk alun pernah cium Ka'bah lai kan? Nah, syukurilah Ka'bah nan ado di rumah tu. Kalau ka pai umrah, Bu, pailah jo ambo bisuak. Pi kalau alun ka pai lai, nikmati Ka'bah yang diutus oleh Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Lah 30 tahun nikah, ya Allah, alun pernah mancium Hajar Aswad. Ibo ati den caliak laki den itam, ya Allah. Tapi setelah sudah ngaji jo Ustaz Darno panjang rambuik, ya Allah, bersyukur den, ya Allah, untuang lah itam laki den, ya Allah. Mandaki jalan ka Koto Tuo, basimpang jalan ka Surau Tarandam, luruihlah jalan ka Batu Taba. Bersyukur den kapado Allah, dapek laki bakulik itam, raso mancium dindiang Ka'bah. Nah, lah. Lah, Pak, jan rusuah lo, Pak, nan itam. Kalau ado perubahan bini Apak beko, Pak, telepon ambo. Ado ibuk model tu lo, pulang laki ibuk bisuak dalam puaso, ndeh Ka'bah den pulang. Terima kasih, Pak dan Ibu. Mudah-mudahan puaso kito diterima oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan musala semakin rami. Ingat, Bapak Ibu, musala awak lah rancak, isinyo nan pentiang. Tapi alhamdulillah, iko luar biasa iko. Mudah-mudahan Nyiko kaji, Pak. Ah, ambo ngaji ko ndak murus. Dah alah lu. Banyak mek kaji ka kaji ko ndak jadi, yo pulang jadi. Nan pentiang ramian musala. Lebih baik awak solat di musala daripado solat di rumah. Karano kito nan mambangun, kito nan pagunoan, kito nan akan mametik hasilnya. Mudah-mudahan Allah berikan kito keimanan yang teguh, Allah berikan istiqomah dalam beribadah. Amin. Terima kasih, tambilang di rumpulan sek, tasisik di urang lantai, lah dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Ambo ka baliak ka canduang apak jo tingga di siko jo ibu. Malang tarapek kito tulak, mujua tarapek kito raiah. Cupak panuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang. Nyampang singkek paminto kito, Bu. Jan basangkuik dunia akhirat, kapado Allah kito minta ampun, kapado bapak dan ibu ambo mohon maaf. Lian mohon maaf kan, Bu? Nyampang-nyampang apak jo ibu mati dahulu, atau ambo kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian apak jo ibu kok mati dahulu. Tolong agiah maaf ambo. Ibu, nyampang apak jo ibu dulu masuak sarugo, japuik ambo. Tu Ustaz Darno dulu tu malaikat. Japuik ambo ka narako. Jadi, Ibu, tapi sabaliak pado itu, ibu di narako, apak di narako, ambo di sarugo. Nan partamo ambo japuik bini ambo, bukan etek. Terima kasih. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah.